Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Fatalo fatu tato ainga, talo fatalo falava. Te tato talo fatu te ma. Mau malinei ya uli lo mata mo fi, afta ila uto singa malau malu tianga ya te mato I ia lo suafa ele au noa. Ia mato wala au la u fio so ni mai mori o mato loto fa tai mea uma le malosi malau fa malo longa wala au fo ila upu mato fa longo iai. Ia la u fio fatasi maia uma le vi inga oe le atua le tama le atua le alo le atua le nganga pa fa mulia o penga te fa ilang ona o Yesu amene ia fatalo fatu le ngai mai so tata wainga le vaenga o le uli ia le li fatalo fatu le ngi tau fatalo fatu le so mane fatonu talo lava le ingo fatu tua o ngai mai. Haleluya lau po kalame, haleluya pe on tatou fasoa I lea hauli, malea uli, ia ifa manu yanga lea tua isi o tatou ainga, batalo patu fo I pe ngata whailangi, talo fa alamaya tiunea alamaya, ni ia lea li, ia leanga le lei o lea tua, ma fa manu yanga lea tua, pa ia lea tua mane losa tuku resal teine mai Hawaii, talo Hawaii, ia lea li, angana le ile atua pa ia tu ia te uto ile taimi male te manu ile tau mana ile tau I Samoa nei ile angana le ole atua ile pa ile atua fa manu ia la le atua fa tai fo I mo pol kalame pe ona mai atu nei taiao ia neu tato mapu mai ile auli awa vai enga ma vai tau ma fatanga haleluya fo ile aso ia fa manu ile atua ma wasau sau supo mata o fia po la foi sau tau mafutanga haleluya o ia tu watu ia haleluya mase baila au fa manongi ai o le ai mainu ia po se fuala au fa le nganga au wa fo il nei baenga o le au uli fa afta I mo le fata lo fa mai via le li o le tama le tau mana ile sulu o le la ele malosi ia te le lola o tonu le falele o te vavai tu ai fafo ia ele se malosi ai haleluya te tonu le ngale le o le li mo le pa ia le atua ia na fama yanga mo ita to haleluya o vavai tu lai haleluya praise God ele solo la after I telefone ile awe yusi utato ainga lo isa sifo talofa lava ai utato ainga wala mai Alice le afa ia le li lau polo kalame ai mai no le tato fesili bua mua o fele nu el fonu otio sta mola salo fel nu leta umai el tuspa ia na eli ai fanu o tio la salo po la tanu ai la salo pena to tu ai la salo o fele nu le Mal Williams ta lofa lava Alice le afata lofa mi ia le o fele nu praise God na eli ai fanu o tio tamo la salo fta na le wo mai ai utai a feta misi ai ke ia o feka ngisi sole malma mafafua ina I tangata. Talabatu, hallelujah, praise God, le ainga lea mai tafuna America Samoa, ia le ainga o tanu wasa, talofa, tanu wasa, maletali o Petania, Junior Alamaya Petania, mi ia le li. O fele nu umale a aina e loana tanu waile fanu o tio stamo la salo, yo, hallelujah, o Petania, praise God. Hallelujah, hallelujah. Jema talofa lava isi ainga wa ngai mai. Ia lewa manai wa. Maua mai el te maloa lea mai. Tama punefu ia o Petania. Kere kore o ina fasawalu talofa lava mi ia leli. Praise God. Ia fatalofa tu fo ile aingo le fatotua o ngai mai.
Le nuu na te upe na lango mau waisto ina o la salo. Hallelujah. Jimmy Brown talofa lava. Ia le li. Fea le nuu na te waista mo la salo. Ia tua efa maiti te ua elo, ua manongi. Whātua mai na e aile le mamalu o le atua. Na ilo le o le lei o le atua. Vi ia le li. Ia leuta le meitema o Petania. Whātalo wātua ile songa le whaia onga tamo le laumua. Ia le li. Ia ngai mai. Malo i tiutem whaiva mga luenga nei aso nei auli. Ia il manu ia o le atua ia le pa ia le li isi o tātou a inga. Tātou fisili tu atas tātou tali. Te loa tu ai mai le au whaisupo, te loa le au whaisupo po aipo o wofo ia sui seisi tu ai ngā tau mawhai au mai. Winga po e whai sea wa le lopo wai manono teine. Telefoni o le wainu. Ia ua tali le tātou fesili. O le tunga mau o le toi ina le talawa tito. O mai lau sunga ile. Hallelujah ile ave pasi le neiva enga o le aso. Ia whai malia lau awala. Hallelujah awala si ia lau lima ilunga i. Ile awala. Ia e wha uta lau ta vale. Leu tali mai ia le. Ia tamole lau mua o Petania. Ia ane sumaratasi whaiupa sumaratasi o sumarafitu. Wha tai mauara tātou tali. Hallelujah o Petania. Tolo le nukule e whaiasi ngā. Pea ua fulu le nukule ono le nuku e awhi ia suma le a inga lea. O ia whai maalia lau sa. Nei tim o nae masese e le ala. Ne ia faina oe ai anga leile atua sau watu le ala le mana o le toto i Yesu Keriso au iai le ainga o le atua ma le ainga o le fato tua i ti uti e mawhaiwa i lunga o le ala awai te mata mai ai baba ai le awalo nai tumtamiti a onga i a lo fatu tatou feiloa i le o mamau foi vi ia le li o le ainga le alu soa i a Yesu o le ainga fia le amu ia se ainga i a Yesu ia so uma vi ia le ali a Yesu i lo uba au te ata i le afa o se ainga fia le ainga i a Yesu a wa le ainga manuia e upo ina fana mai a ua le o lo le anga ia talia fia le anga o mea uma nai alanda fana mai ngā ruenga le o lo le anga ia ona manao ia Fale au ngā i tātou owane i tue sau ia Yesu ne i o tātou wā mea o le lei. Ia e tū i le mana o le suafa o Yesu Keriso ma whetuu. Ma whetuu le nganga whasala vei le ataimi. Tali le tātou vesili o Petania. O Petania ia ile ainga o teine ia to lua mo si o lātua ngane. Ia uoti si o lātua ngane. O na alu le o le whe au ia Yesu. Hallelujah. Ia e. Ua oti la salo, ni ia le ali. Praise God. Yo ifo in whapeane a Yesu mareta a tali tonu mai. Nai vailele mamalu o le li. Oa unei o le toe tu ma le oti. O le whaatua tua mai ia tau. E oti a eola. O e tau walongo. O e whaatua tua mai ia tau. Eola. Ni ia le li. Talia Yesu e whai mali, ma whaola i o tātou olanga. O le lua o tātou fisili. O aina whaai ngoa ai, o ai o le teimi o aina whaai ngoa ai le a ai o kili kala. O ai le tangata na whaai ngoa ina le a ai o kili kala.
Wai fo ile tangata o na taimi ia na whaingoa ile a aile o Kilikala. Hallelujah. Ioe e sele mana i o la salo a o le whaatai muanga lea o le maliu to e tū o lo tātou wali. Ia leo whapea mai se o whangalii, o petania i whangalii oe. Leo tale mai i a Junior Alamaia o Yosua, o aina whaingoa le a ai, pe o ona taimi na ingoa ai le a ai le o Kilikala. Hallelujah. Ia leo o tali mai ia Junior Alamaia Yosua. Tali mai voliteine lea mai South Auckland, Manukau o Yosua. Talofa Loreli o talofa lava. Anthony Tanuwasa, Yosua. Tasa moe tu talofas. O se tu atu e mose oi. Wa se Yosua a ia le la otu mai e mose. Mai tene mai Manukau. Tasa moe tu. Toe tasi stato tali ia ona awina atu lea ola tatou. Fai unga fo io lea pepa suenga. Ma lo le sue. Ma lo sa ili Anthony Tanuwasa. Yosua mta upu lima fai upu iwa. Ia leo tali mai le angelu ta orta malo o ta huhu o Yosua. Ui. Le whapea mai ia tine le mai Hawaii o Yosua ta mai titi mai Waikiki ia Waikiki Beach ta ele a Yosua. Ia leo to e palota mai tema o Yosua tali tato ofisili mta upe lima anon fai upe iwa. Hallelujah. Ole tama o Yosua. Ole a ai mua le ole nu ole folanga na land ia ile nu. Na fai malato gambes sa o ifea ai mapu mai lamba. Hallelujah i Kilikala. Ole mena whapea ne aile atua ia Yosua ua ave eselo o tau luma. Sa o tau luma ia ai kupito ua ma ai kupito le ato ti Apollo le tau whaaleanga mai. Hallelujah whapea se i honga po feo i ngā whaorkanga alale. Lale wa tau nuu le a ai, wa tau nuu i le nuu. O le folanga na e atua Yoritana, o le nuu mua lea, o le nuu lea, hallelujah, praise God, o Kilikala. O Kilikala na whai atuai Saulo ia Samuelu, ia Saulo, aloe whaatali mai Kilikala, se ia ual watu osi le taulanga, ela tu osi ia Saulo le taulanga. Halo Kilikala le na taunu ia i tāwita. Fo i mai na ua tuli loa e lo natali. Fo i mai male manu malo. Lale ua whaatali mai le wa ai le si tu. Hallelujah. O le Yoritana. Lele ua avane. Lele ua alwane le wa. Lale ua taunu i Kilikala. Fo i mai tāwita ua owi loa i le aso nei o a ulaba o le tupu. Na au mai e le atua mo Israelu. Ia leli Kilikala o le a ai lea, praise God, hallelujah. Hallelujah, o le a ai lea ta ua tua ia te o le amatanga fau o mea uma, praise God. Praise God. Hallelujah. Tali le sa opo le se. O Jericho o le a ai na tori i lalo i le taua
Haleluia, na malepe I le taua I pomu, o tao, o au, o mea, na malepe I Yeriko, na malepe I le whanawhanau, na malepe I le taua, na malepe I le pelu, na malepe I le tao, na malepe I le talita, na malepe I le malosi whawhitawhita sa o PCC. Yeriko na malepe I le malosi whawhitawhita o le tao, ma le pelu, ma le watongi. Hallelujah, sa o PCC. Ia la woleva na alu mose. Tiune ala maia sao. Anthony Tanuasa se Jema Yoe sao. Mike se Angelu Tau se Ana Posesta. Posta Samuel Talofa I ia leali. O Yeriko na malepe ilalo ia upenga o le taua o le watongi o le tao o le pelu. Hallelujah, sa o PCC. Tali mai le angelu tau, se. Tali mai Jema, Yoe sao. Tali mai Junior Alamaya sao. Anthony Tanuasa, se. Ai mainu, e mamao le ala. Ia o aso timunga ia le leila u whalongo. Ia a o se supo fo ia ngala awa e peau talofa. Hallelujah uso maritali se Jema se na malepe I vi inga. Susana talofa le fartua mai maleponi se. Hallelujah, praise God. Ia ua tali la tātou fesili. Na malepe I le vi inga le nuulea. Ele I malepe ni tau ini mea tau wha le lalolangi. Le aise ua tongi na velo le aise whanawhanau. Hallelujah. Hallelujah. Aya na malepe I le vi inga. Praise God. Matthew tuamalo talofa. Praise God. Ropeta pele masina. Talofa teine lea mai. Manurewa vi ia leli. Awa te tali mai. Awa te tali mai mawane. Te wafaina lau tabale. Awa te nau. Alu le fale. Ia na o le fale fa ia Italia. Awa te fai mai o le te tribe, o le utua atu le tātou polo kalame au lunga o le taavale aua le wha ngā ina lau telefoni. Ia wha manuia le atua I lo loto, te alu a wasila fia le atua lo loto. Hallelujah, fa mai lau tuspa ia. Hallelujah, sa o fia I loa mea o yo o tau loto. Wasila fia le atua le loto. Pa ia sa u talofa, via le li. Sa OPC. Hallelujah. O Atalia o le afine o Iosefatu. O Atalia o le afine o Iosefatu. O Atalia o le afine o Iosefatu. Sa OPC. Hallelujah. Ai mainu e mamao le ala. Ia, o le ipuwai lava. Tuna Alamaya se Anthony Tanuasa se. Ia whaftai tito, manuia te mio pokalame, angalelei le atua. Hallelujah, whapele te ilunga ta vale, ia, whai mali alo sa.
le o le fantua le fo isa wala au mai o le saulan ta vale le na wala au mai fantua mai Brisbane fa tu fa le lau ta vale se ele o Yosefatu. Hallelujah. Ropeta pele masina se lea ua saule pork soup o ka sole. Arka ba loa sole. Pork soup. Hallelujah. Ia mai falelei ia le tua yon taimi fisu ya il tau ia le fo wala talata fo il taimi su ya il taimi ia fai mali e fa pena lava taimi fisu ya Ropeta pele masina ses ua mawar tato utari o atalia ele o se afine o Yosefatu o le afine o tamalo o a apo o le tali SC o le fiateine ia o le tintiti. Hallelujah. Fine le na faiaile faftaua inga yo a apo ma Yosefatu wa avele atali o Yosefatu fa no nofo ma le afine o a apo le na mafuai na telefe me e fale tonu to tonu le nu ua fela wa iai. Hallelujah. Me se to tonu le ba. Hallelujah. Utah ma Israelu ono le taimi o tupu ia e to alua ai mainu e mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Wai tangata e to alua o le whana, tamaiti e to alua o le whana ua Iakopo na wha ma i tea le vevesi. Ma se kema na mata na langa e fasioti se kema ma faaleanga se kema le whanau e Iakopo e to'alua ele mana oi le mea tātou te ola ma Iakopo aua ne i wa i ailo uloto i mea la awale ia te esel mana i ole nei teo ina amu ia oes ta mamas tina e te whalongo i se me whai mai a lau whanau e le tu sainga e liwa kulea sasa lua le wha i oi Fatonu fai mai Iakopo aua lama ne i wa i atu lo uloto e o ile awali ia to alua fatupu fa'alave lave. Hallelujah. Fasiotia se kema ma amata ile tau ma se kema ina ua ia fa'apoe se kema lato tua fine ioe ia melele anga ile ngofo le lei aruka ele le vai ia mauang eloe se kema ia wala ua sola ele vai a ele inisi e iloa mata ulia o tangata umalae iai o ainga umalava le tupu ma au na le tupu e alu le fe au waba ai lo el teine au le leile ta ele a ele vai alu lo ma le ta uia se kema i ele teine oka le au le lei wala ngai au le lei whana ua le atua te au le lei tangata e tupunga mai le atua. Hallelujah. Ia le wa haluta ele ya awala le vai le ina ila au na fo ia e pe al melena ave mosea ia alu lota ele lo tale mai jema Simeona Malevi Anthony Tanuwasa Simeona Malevi Junior Alamaya Reupena Malona Uso mai tamaiti tutuila o Levi ma Simeona oi Taelo stama sa napu baba alon tamaiti o tahuhu e o kamaki o kahuhu ele anga kele amio ia faftai angelutau o Levi ma Simeona mai Ropeta pele masina. Hallelujah. Kenesem ta upo e toru suman fafa upo e lua suman lima o le lua suman leono mai a chema faftai morsi mainga o tato mau ia vi ia le ali ia mele ele anga ile de alu a o awor fia o le pitch
o awal fia o tele ta elenga o manu anu ama ye tangata tele ta elenga mai lo isa mo nei o mai ele o no for le fale maoe e vain fi awa ainga ai o mai o ta ele pitch o me ana ia e fai New Zealand ai au ne ia fa uta ia i tatou ia ele ngata fo ile malama tele o tangata ile pitch uma tu le pitch tava atu olai oi tonginga le afulu ngape le afunga pe ia ilalo mato wosu ele fa na wor fai fiau ai mauto te oi le pitch ilalo manu ai saule tali olai ile io mena ia tatou kea ia baba ai le ne te ua tupu ai fa lave lele walu tina dale wala tu ta ele ai alu ta ele atu stama loto le na haleluya ia wale loa tu ia tangata ia sawa ilo ingase kema maulu ma ingase kema ki ngaua tina ia kalau faya tina talo faya tina ua fapopoto ese kema fetu Zakaria talo fa tali tato fesili haleluya o Levi Masimeona ya faftai malole tali praise God haleluya haleluya praise God naba ai ya kopo ya ngelu wa ea e mai foifo naba ai ya kopo ya ngelu wa ea e mai foifo sa o pc sa o taiman tabae ya haleluya ole baita fenanta usu eson to lua ole lo le ole baita fenanta usu esto lua e no fortintiti mai fanga haleluya ole auta io ina lava na fia ita manta ba e mo wai haleluya praise God na ba aya kopo ya ngelu aya e mai sa o pc leo sautali mai tutuila America Samoa sa o tali mai manukau isaute au kilani haleluya sa o lua tali wanga mai sa o se tu va at o is tali ngai lunga ia leai tato tali na sa o masese sa o pc le o lua tali sa o na ba aya kopo ya ngelu aya e mai foi le apifa yo haleluya mo sa o pc la Eva Amelia Marcelino talofa ya tali chema sise lua tato tali maya Anthony sise sao ele si sao le sai lunga le o ale o pe lua e tali sa mai chema le ai sise ropeta sise haleluya tolu tato tali momua aso tueva ai atu lunga tu poisi tali sa opc le sa Anthony tali mai bango America Samoa haleluya male le fa malo tafuna sao chema le ai se Manukau City Roberta Belemasina Manurewa haleluya praise God se luat se ele iba ai olana miti haleluya e penesa nanai talofa lava
Ya le utele mais fu male valu. Ya le papa mai Anthony na ba ye mata o lo na nganga mata fa lilo mata o lo moe ya a moe. Electric ile fisi sole. Ola na ba ai ya. Ba na ya tali ba na ya ya. Ia leli ia watali le tato fisili te sao na ba ia kopo wa e mai foi la ba ia mata ole nganga ole ba ia na pe fai fo ile miti vi ia leli vi ia le atua. Haleluya sumalua to sumal balu sumalua to sumal balu ne uli iva to sumalima mai Brisbane. Haleluya ua tali le tato fisili e sao. Haleluya na mai a kopo i angelu a e mai ifo. Praise God. Ia leli. Ia. Haleluya. Wai tangata na pepelo ia Yosua. E mamao ale mea e o mai ai. Haleluya, faola ila tau e mamao le mea e o mai ai. E alolofa mai o lo atu e su e se mea no nofo ai e mamao le mea e o mai ai. O ai tangata na pepelo ia Yosua. Wa umana fasia Yosua Jericho. Wa maua e tangata nei le tala ile matautia o Jericho e le whawheto aia Jericho e se a aio kanana. A le wa ta umai wa matua ma lepe a Jericho solo ilalo ato a Jericho. Haleluya. O mai lo matangata nei sa vavali mai e lata mai ale me sa pe ale o mai ile iwa yusu. E o mai ne ya matou au falo mai le matautia o matou. Ia leo o tali mai ia jema. Haleluya o kipe ona. Tangata o kipe ona. Ia leli. O mai fai mai a Yosua fa mole o mato o tangata. Fia inu mo fia ai. Mao le mesa mato o mai ai o lato lava masa e sae ka ipopoko. Ta ipopoto nei tangata tali Susana vitalainga kipe ona. Haleluya. Tari ropeta pele masina. Teine mai manurewa. Kipe ona, Anthony Tanuvasa, kipe ona. Susana Fetala ingar tintiti, haleluya. Mai le walopi, kipe ona. Ioi, o tangata e se whanwhainga o lato poto, ma lato taleni mai le alii. Ia e selemana ia ua mauartali o tātou fisili. Haleluya. Lea ua saula o teine lea marasua whaim pankeke vevela. Ia e manaia ia te utoa o mātou ua leva na umale mātou sua whaim al pankeke vevela. O lea ua mātou o atu ile mea e ta ua. O le ai mainu, bai ainga mawai tau maftanga le mea ta ua o le lunch. Na fata e sau mai le morning tea awa umale breakfast ya matou. Ia tau sami oil fartua. Haleluya. Ua tali tato visili ole nuo ki peona kai popoko. Ka iaka mamai. Haleluya. Fasawina ai o lato wolanga, o lato wola.
ia na to e whaamanatu atu tatou pese. Ta umai e oi po le ale mea lea. Fesili ai Israelu. Se ale nei mea. Se ale nei mea. Se ale nei mea. O le ale mea pankeke marfai marsuafai. Se ale nei mea. Israelu. Wa eto e fesilia. Lea o le pankeke marsuafai. Lea wa au mai mo i tātou. Ai mainu. E mamau le ala. Ai malosi. Inu fia fia. Se ale nei mea. Se ale nei mea. Lea watali mai jema. Ole manai. Hallelujah. Ia leo fabia mai tene lea mai. Hallelujah. Mai prongo ole food manai pei ole ko pai koko. Ia. Takatala le na te loa le fainga le banga isole. Tali mai Anthony ole manai. Hallelujah. Ia le pese mai ai to ina suliveta. Pe ona fai mai ai ia le tamaititi le mai ta funa. Tata la talata, hallelujah. Ile famna tuina ole laupama le sa sau. Hallelujah. Ole ngalo ya te oe. Praise God. Ole aso sa asau nei. Ia la fai sauninga whapitoi tono manurewa. Hallelujah. Mane vai yaso ato e tawatu ile aso maliu male aso le toe tu e whamanatu ina ine yaso le laupama. Maliu male toe tu o le tato wale uri ngano ya te oi e sa wo. Ai fias yas ele foi Lima Lebanon Mount Lebanon Mount Lebanon number 5 Crescent ito tonu o Manurewa ya vi ile ali Roberta pele masina ole manai. Hallelujah. Ia na tele ole mea na ole manai ole mor fai misiluki tele le fai misiluki lano le ta ue lano ole manai. Ia le nu le o vai lano la to te ta ue le fai misiluki ole ole manai. Ai mainu ia le o maua le tali o le tatou fisili. Pe ona pese ai fai pese tau ta ua man fai pese longo Al Assembly of God le tamo o suliveta. Kurene male pese. Se ale nei mea. Se ale nei mea. Ia ole manai. Mi ia le li. Langa le nu de sau. Ia ofisili le nu. Hallelujah. Tele me ole fia ai fia inu. Ia le tau fesili e sau bose mare me ai avatu ala ofisili po le a. Paul mea, just eat. No speak, just eat. You touch and eat. Ia, hallelujah, ole manai. Praise God. O le isi ngoa, hallelujah, o petele ema. O le isi ngoa o petele ema. Praise God. O le isi ngoa o petele ema. O petania.
O le isi ngoa o petele e ma o petania sa o pese. Sa o pese. O le isi ngoa o petele e ma. Hallelujah. Tali mai Susana se, tali mai Chema se, tali mai Anthony se, Anthony se, o le isi ngoa o petele ema o petania. Hallelujah. Anthony se, Susana se, Gemma se, ai mainu e mamau le ala, Josephine Maria Hans ta lofa ile ainga, o le fatu tua wa tau mai, ia malo le soifua i lau maua, o le isi ngoa o petania, o petele ema o petania. Lo peta pele masina e se, ia watali tatou sili au tatou iai, e se, o le isi ngō petele ema o Efarata, ia po o le winga o le ngō petele ema, ia o le falawa le lei po le fale falawa o le atua, vi ia le li. O amnu ia le atua i lo iai, ia malo wanga i mai praise God. O fea se nu o stoi ina o Amosa. O fea le nu o le profeta o Amosa. Fixin le mana talofa, ia le li. Fea se nu o Amosa, le profeta o Amosa. Tali mai Chema, che koa. Se ale nei mea. Se ale nei mea. Susana Fetalainga, che koa. Anthony Taunawasa tikoa ia vi ia le li lau sunga le mana va manu le atua ma vi ia le suafa manu malo le atua le nu o le profeta o Amosa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Susana Fetalainga tikoa. Ropeta pele masina tiko watali le tatou fesili o tikoa. Tole, o sale aula male pa, oi sole. E saua i tangata kele, o sape awele tangata ingoia Amosa i le pa masale aula. Faftai mortali.
Fape na lawa tali al tangata e tali atu se me ai alai ai le ainga a. Ia ma lo fo ile ono sa isho tatou ai ngole se tatou fesili. Hallelujah. O ia na upu nei, o le aso le nei na whaia Yehova tātou te oli ma fia ai. O le taunu unga tonu ale, o le aso lea, ma le profetanga lea, ma le valoanga lea, wata. Whai mai eli tangata le, o le aso le nei na whaia Yehova tātou te oli ma fia ai. O le aso le toe tu o Yesu, wa ana le toe tu Yesu tātou te le oli. O le aso le nei na whaia Yehova tātou te oli ma fia ai. Ana le toe tu mai Yesu. Ia o te lole tātou te tala. Ia le ele eise me la tātou tala. Ia eise o te tātou te talia le me iei le ola. Leo o tali mai le angelu tau tāvita. Chema salamo tāvita. Susana tāvita mailano. Sorry. O kai ta te nofo ata ita. Hallelujah, whamanai alo tanuu. Hallelujah, whaftai Susana. Tavita mailano. O le aso le nei na whaia Yehova. Tātou te oli ma fia ai. O le winga moni ana le aise toe tu. Ia e molo aua le whaolatanga le tātou te iai. Se lau lua sumale balu le tusia salamo, whai upu e lua sumale wha. Se lau sifuru balu salamo, mai a tema, whai upu e lua sumale wha. Whape na foi le angelu tau. Hallelujah, fix le mana talofa o tāvita. Ia le tali mai le pale ona. Hallelujah, mai America Samoa, Tafuna, Tavita mai le pale ona, ia whaftai. Praise te loa le pale ona na le ua susunu ari, te loa mood pale ona. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. O le aso le nei na whaia Yehova. Tātou te oli ma fia ai. Hallelujah. O upua tāvita mai a ropeta pele masina. Ia whafonga maia. Se laus fulma le valu salamo. Le la amata whaitaua le luas fulma le lua. O le maana tu la fua ina. Ele tufunga fai fale ua fai lea mama atuli manu au pito alunga. Yesu keriso le ino iai. Hallelujah, le lalolangi se ia o mai iai nei ona pope o tato wa ilea tafa ma le itu o le lalolangi. Hallelujah. Ia e pei ona o tato tilo iai. Ia le te e o le totele iai Yesu. O le maana tu lafo. E fawai lua sul tolu. O le mea lea ua whaia Yehova, o le mea tātou te ofo ai pe aba ai iai. O le al mea ofo ai, o le tupu, ai ui mai se ala maua lalo. Fai mai te malo lale ti e mai le asini. Fai mai te malo o Sakaria, fautai lo tau tupu, tama fafine o Yerusalema. Lo tau tupu lale ti e mai le asini. Fai mai fai upelua su tolu, o le mea lea ua whaia Yehova, o le mea tātou te ofo ai pe aba ai ai. Lale ua te atu i le asini, e pe ona whaamanatuina i le asau. Hallelujah, ala langa tangata e whamai, se whai aku i aus. I lau au soo, e soi e ka pungi ngoku, e whamai Yesu ale ala langa mai i la tau nei, e whengana mai maa. Bi ia le ali, praise God. Bi ia le ai mai fai upu e lua sumal fa. O le aso le nei ua whaia Yehova ia tātou oli ma fia ai. Bi ia le atua. O le ale winga.
o le maliu toi tu o Yesu Keriso. Ana le tupu le aso. Hallelujah. Tātou te lewa ai I wa venga male matautia o le atua whaalia mai I lana fionga pa ia. Tātou te fia ai e le au noa I le ataimi ma le ataimi. Praise God. Ia le anga le lei o le atua ma ia le pa ia le atua le nei vaenga o le asol tātou ainga. Tātou tā pena atu. Hallelujah. Tātou baba I atu I le asa asau. O le asa e whatau nu uai le fionga pa ia le atua whauta I lo tautupu. O lo o ti e atu I le asini. Ai whamai tā vita, ai whamai tusia. Ke nese, I le mata upu e whasu ma le iwa o whamanuia. Leta maloa o Iakopo I lana whanau. Hallelujah. Whamai o Utah. Hallelujah. Ole leona ta noa Utah. Hallelujah. Praise God. Ele avesea le toto o ya Utah. Olo ono noa lana asini ilalo ole vine. Ele aru ise asini e tuwai. Aya ole winga fale nganga ua ta imaile asini e faa. Ea e sau le mana ole toto o le sātauro Yesu ke oile asini o fiu o oe o I tātou. Hallelujah. Ia tātou maua le fia pen whamai. O lo ono noa lana asini I lalo o le vine. O aile tautala ia Utah. Le winga o Yesu Keriso le asini le na tie ma iai Yesu. O lo o iai le sa o lo tonga. Hallelujah. Ma le filemu ua whaaeaina le asini. Ia wamno ia le atua nei auli. Mawas whailua inga le ainga le whatotua whaftai mo lo taimi. Anga le lei le ali ile nei vaenga o le taia. O le auli ona o Yesu. Amene, amene, amene. Tau le tolu, tau le lima, awina tolu tatou toe Paul Kalambe. Hallelujah, o le ne yaso. Hallelujah, o le taulanga fiafi. Ia le li.